ice, ice, ibarafu, ice, ice, ibarafu, water, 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 amazi, fog, fog, ibicu, fog, fog, ice cream, ice cream ni ice cream, ice cream, ice cream, snow, snow, urubura, snow, cloud, cloud, ibicu, cloud, rain, imvura, rain, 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 ring, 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 impeta, ring, watch, watch, isaha, a watch, earring, earring, amaherena, earring, earring, chain, chain, ishanete, chain, chain, crown, urugori, crown, crown, coin, coin, coin ni igiceri, nk'ikingorongoro, spear, spear, icumu, spear, spear, sword, sword, inkota, sword, canke intambi, axe, axe, agashoka, axe, axe, whip, whip, ikimoko, whip, book, book, igitabo, book, a book, pencil, pencil, crayon, ikereyo, pencil, sofa, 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 intebe, water bottle, water bottle, water bottle, kajya bashyiramo amazi bagiye muri sport, fan, fan, vandarateur, sinzi abantu bazi kandi vandarateur, igijambo naribuze. Thank you so much for being with us mu kwiga ama adjective. Hanyuma wibuke subscribe, like, share and comment ku mavideo yacu. Dushaka ku mavideo buri gihe kwa mbere kwa gatatu ngo gatanu, ariko hari gihe bihinduka bivanye n'umwanya, but we love you so much. Wibuke gusangiza video abagenzi bawe mu gihe uzi ko bashaka kwiga icongereza, uheze babwire bakore subscribe kugira ngo umuryango wacu upandanye waguka. I love you guys. Thank you so much for being with us. Mwibuke gukora subscribe, like, share and comment. Dushirako ama video buri gihe tugisha icongereza kuva ku bakiri batonya no kugira kuri advanced. Ni kuvuga twahereye ku ma video ya mbere tugisha alphabets n'ibindi byinshi. Urashobora gusimbira kuri YouTube yacu kagira subscribe ravanya aho ubonye iyi video uri, gire subscribe, like, share and comment. Hanyuma ibisigaye navyo tuzobana yarusha ku zindi video uzohora mu bambere mu kuzibona mu gihe wakoze subscribe. Thank you so much. We love you guys. Uyu mwumva ni Nduwimana Fabrice. Ciao ciao. This is E.F.A English Family.